Gracias por estar en mi canal. Voy a experimentar un poquito con silicón y una flor. Vamos a ver. Es que quiero ver si puedo hacer un dije. Oh my God. Pero no quiero tocar la parte de la flor, porque el silicón, como es muy caliente, quema la flor. Ok. Vamos a ver qué pasa. Voy a voltearlo para ponerle silicón por el otro lado. Bueno, primero voy a esperar que se enfríe poquito. Lo voy a voltear y a ponerle por el lado de atrás. A ver qué sucede con el experimento. Y vamos a esperar que seque para... voy a ponerle un poquito más de silicón aquí, que quede más cubierto. A ver, pues bueno, voy a esperar que seque poquito. Aquí está como queda. Voy a dejarle esta hojita así tal, todo como está, porque me gusta mucho. Y voy a usarla, como dije, voy a esperar. Voy a usarla como un dije, como un collar. A ver las hojitas cuánto duran. Nada más le voy a recortar lo que sobra, como puntita de arriba. Y voy a hacerle algunos, a ver, voy a hacerle arreglo de una vez. Pues aquí está como quedó. Miren. Oh. Parece una llave. Dejen voltearla. Miren del otro lado. Ahí está. No le quité algunos hebritas de silicón de arriba para que ayude a sostenerse. Pero ahí está. Pues me gustó el experimento. Gracias por estar en mi canal. Gracias por ver mi video y nos vemos en el siguiente.